Ingi, þetta var, já, það var gaman að horfa á þetta. Þetta var hörku leikur. Það var mikil orka í þessum leik og menn voru bara að leggja sig fram hérna bæði leik. Hvað svona gerir útslagið? Af hverju vinnið þið en ekki Njarðvík? Við erum að skjóta boltanum vel og hérna vorum að frákasta þessum framan af. Þegar við náðum tökum að leiknum í fyrirháleik þá vorum við að frákasta betur heldur en þeirra. En svo mistum við það algjörlega höndunum og þeir náðu nánast að jafna leikinn, minnkandinn í tvö stig. Og þá aftur, við náðum bara mjög góða varnarleik á hálfleik. Það sem við vorum að ströggla með í byrjuleiksi sérstaklega. En bara liðsframistaða hérna og orkan sem að leiðtogar liðsins gáfu frá sér og bara smitaði út í alla. Engin spurning. Takk fyrir þetta, Ingi, og gangi ykkur vel. Takk.